Tikupatsirani nkhani imene yango tipeza kumene kuchokera kwa Comrade Ntanyiwa akuti zisankho zija zikuoneka kuti akufuna azilepheretse ati zapange chaka cha mawa February amayi mukuti bwanji musayiwale panga like comment komanso subscribe kumene mawa ndikhale ndikutambasula bwinobwino koma ndikufuna ndikuwuzeni zimene zikuchitika maplani amene akukonza Malawi Congress Party. Uthengawu ndikufuna upite kwa Malawi wina aliyense amene akakhala amayankhula zonena kuti akuvutika. Uthengawu upite kwa Malawi wina aliyense kaya kugwira ntchito mboma, kaya kugwira ntchito kwa mwenye, kaya kugwira ntchito ku kampani, komanso Malawi amene iye sakugwira ntchito chimene amadalira ndikunena kuti tikalima tipeza mbewu tikagulisa ndikupeza chokudya ndikuona kuti moyo wa tsiku ndi tsiku ukhala bwanji. Ndifuna ndipereke uthenga umenewu ndizatambasula mawa mamawa koma ndikufuna wina aliyense akhale akulingalira pamene akugona. Uthengawu ndangopeza pompano Malawi Congress Party ili ndi maplani olepheresa chisankho chimene amalawi ambiri tachikonzekera kuti chichitika 2025 pa 16 September. Chisankho chikufuna chisinthidwe, chisankho kuti chizakhale chaka cha mawa mu February. Ndibwera ndi mmene ainakeyo akunamizirana ndifuna Malawi mukhale mukukambirana kunena kuti ngati MCP ibwere ndi ganizo limene lili. Ife Amalawi amene tatopa kale tipange bwanji. Amalawi, this is the right time kunena kuti tipite pa msewu tonse, osamsira Boni Kalindo, osamsira Ntanyiwa, osamsira Richard Mphepo, osasira Masauko Banda, osasira Lighton Mangochi, Simsokwe. Tipite pa ground ndicho linga chonena kuti Lazarus Chakwera ndi MCP akuyeneka kuti anyamuke azipita. Enough is enough. Ineso mundipa ndikuti ineso mundipa sitikulola kunena kuti chisankho chizachitike February. Zifukwa zimene akunena kuti zisankho zichitike February, Amalawi mawa ndikubwera ndi nkhani yonse pa Limpopo FM. Koma ndati ndikusineni khutu mukamagona muzidziwa kunena kuti MCP ikupanga strategy yonena kuti itiuza Malawi kunena kuti chisankho chimene timachiyembekeza kuti chichitike pa 16 pano, chisankho chimenechi chikhala chikulephereka. Mitima yawo ndiyoyera amapembeza muloyera amawerenga baibulo oyera asunga malamulo ake oyera zamoyo zinaye kupando wade sizitopa pakunena oyera Yehova wa makama ni oyera Yehova wa makama ni oyera Amalawi ndikuti mavuto amene takhala tikukumana nawo nthawi yonseyi wina poyera azikatuza zonena kuti chisankho tikuchilepheresa. Majaji ndofuna kuyankhula kwamaliza. Majaji majaji
tikunena pano wanzatu wali manda aligode zitatauza kuti ndifewo olungama ae koma ndi chisomo chake kuti tifike lero ndikateranso pa Limpopo FM tisiyane pomwe patikumane mawa nkhanga zaona za mawa zikubwera mamawa ndikufuna amalawi ndikulongosolereni maplani amene apanga Malawi Congress Party. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Simonte anthu aonera kuti musayembekezere china chilichonse kubwera kuchokera kwa Justice Annabel Ontalimanya ndi MCP iro amene aja ndipo MCP yawayika pamene paja kuti akathandize kubera chisankho kuti MCP iyo ipambanenso mu 2025. Ndino MCP ineyo choyamba sine wachipani sine wa MCP sine wachipani chilichonse komanso mukaona kuti ndafika bwanji pampandopo mnachita kusankhidwa process ya malamulo imanena kuti Judicial Services Commission ipange nominate judge to be appointed by the president. Process inaenda ku Judicial Services Commission, president anapanga appoint ine nalandira kalata ine ndongopangidwa appoint ntchito sinalembere ndipo mukhoza kufufuza record yanga ine sine wachipani ine am just a judge of the High Court ndikugwira ntchito yanga apa I've always worked in public service and ndagwira ndithu ku judiciary kwa nthawi apa andipanga assign this role ndigwira ntchito yanga tenya amene imayendera pamene tazathereponso ndipo mwepo ndipitiriza ntchito yanga koma kuyankha funso lanu mwachidule sine wachipani choyamba komanso sine wa MCP. anthu amwana ngati ubale umene ulipo pakati pa inu ndi malemu a John Tembo ndumene ukapangitsa kuti muzikhala ngati ndi MCP palibe bale una ulonse ineyo ndinasankhidwa chifukwa kuti I'm a judge of the High Court, a qualified judge of the High Court. pamene palibe kutsutsa wina kulikonse. No, there's a reason why ndikunena choncho chifukwa chokuti ndikukhulupirira kuti sitimayang'ana kuti uyu anabadwira kuti ndipo anabadwa ndi ndani ndipo anatani timayang'ana kuti what is the qualification for this job. Qualification ya make chair is a judge of the High Court that I happen to be. That is my qualification. Ndiye ngati mukufuna kundiyang'ana mundiyang'ane from that perspective. Is she qualified for the job? If the question is about my qualification, izijokere kumeneko zisayang'ane kuti ndine ndani chifukwa tikamba choncho ndoti tilakwitsa. Kumbali ya Smartmatic ngati kampani mwana kuti munafufuza bwinobwino munagwira ntchito ndi mabungwe ena amene amayendetsa zisankho kwafuso tikodawa mukwadziwa bwanji pakufufuzapo simunamveko zonena kuti ku Kenya kampani imene inadzetsa mpungwepungwe chifukwa anthu amanena zoti kampani yapanga upo ndi chipani cholamula kuti abere zisankho ngakhalenso ku Ugandaso kunavutanso kwambiri chifukwa cha kampani yomweyi simunazipeze zimenezo. Choyamba ndisapange conclude kuti zinapangidwa conclude choncho eti tingokamba za ma allegations. I am mindful not to make statements of concluding as matters of fact tipange choncho koma like I've said due diligence inachitika and chilichonse chinapanga check bwinobwino. That's why contract inapitirira mpaka ukafika kumalizira. Mori ndinokhulira kuti kampani imene ndi kampani yolongosoka ndipo igwira ntchito yake bwino lomwe kuno ku Malawi. Ineyo ndokhulira kuti kampani igwira ntchito chifukwa tionenso kuti election management is a project. It's not one isolated thing. Smartmatic sikugwira ntchito yokha ikupanga supply the machines. Komanso kunachitika due diligence. Kufufuza ndithu eti kuti kodi kampani ndi abwinobwino so make sinangodzuka kuti abasi Smartmatic bwerani kuno tikupatse contract eti izozozo kuti unali nkhani zina ndi kamba koma ine ndilibe umboni ndifuna ndifotokoze motero eti komano nkhanizo tazimva koma ndimafuna ndinenenso kuti Smartmatic yagwirako ntchito ku Zambia bwinobwino zisankho kuyenda bwinobwino yayendanso ku Kenya of course kunali mavuto ena ndi ena komanso ku Venezuela ku Philippines komanso ku Uganda kumbali za kuno zeti mukaona kwina zinayenda bwino
kwina kwakuti kuli nkhani poti ni nkhani za ku court ndikhala a bit hesitant kuti ndifotokoze zambiri koma ndinene kuti kunachitika due diligence ndithu and nkhani zinazo mukazitsatira amene ndawerengera kufotokoza kuti zinali za bribery